Berarti kalau ngutang dulu boleh nggak, Bu? Ya beneran Utangnya- emang nasib gua deh diutangin. Iya dah, Iya, kagak iya. apa deh. Besok Jangan ya, Bu, sampai ya. lebaran ya. Iya deh. Iya, kagak bisa beli baju. Lagi, ah, pukul lagi, mabuk lagi, ah, pukul lagi, ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukranillah. Begitu banyak nikmat yang telah Allah berikan kepada kita. Pendengaran, penglihatan, hati, nikmat umur, kehidupan, kesehatan, keimanan, dan nikmat Islam. Allah berfirman, La in syakartum la zidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Sudah sepantasnya lah kita bersyukur padanya, berzikir padanya, taat padanya. Manakala kita bersyukur pada Allah, niscaya akan ditambah nikmatnya. Tapi manakala kufur pada Allah, azabku sangat pedih. Tengoklah umat Nabi Lut, tengoklah umat Nabi Nuh, tengoklah umat Nabi Syuaib, tengoklah Fir'aun, tengoklah Qarun. Mereka diazab oleh Allah karena kufur nikmat. Di stasiun Ramadan. Stop, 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 stop. Oh, nyanyi dong. Penonton! Eko jadi si Mamat. Tesi jadi buaya. Nggak mau, nggak mau, nggak mau. Sekarang penonton. Tesi cakep apa jelek? Yang jujur, yang jujur, yang jujur. Dosa lo, dosa lo. Yang jujur. Dosa lo. Tesi jelek atau kurang bagus? Ayo. Ayo, ya kan? Ini jujur nih ya. Tesi jelek atau hancur? Hancur. Sekali lagi. Tesi cakep apa jelek? Pulang lu, pulang lu, pulang lu. Tong, sini. Entong. Iya. Makanan lu bawa kemari. Gua kan musuh lu, Entong. Ih, nggak boleh musuh-musuhan. Dah. Lu jujur aja nih, dulu kecilnya gua kayak dia nih. Bener. Tong, agak jauhan. Masa deket sama Jablay? Tong, sini deh, Tong. Kasih tahu, Tong. Ah. Ganteng amat sih lu. Ya. Udah dah, kasih ini tuh nasinya. Ya, Bang Mamat. Jangan deh. Kenapa? Mat, jangan diambil ya. Ini kan bakal sahur entang sama emak. Hah? Bakal sahur sama emak. Ngomong sih enak bakal sahur sama emak, yang ini entut nih. Goblok bener lu, mabok sih mabok. Tapi kalau minum dibuka dulu dong tempatnya. Buka dong minum. Mamat, Mamat, entong. Pleki, ayo, ayo. Mana uang? Serahkan. Serahkan uang kalian. Serahkan uang kalian. Gua mabuk nih, gua mabuk nih. Buat gua, Mat. Ini buat gua, Mat. Serahkan. Apa? Enggak, sobek-sobek kamu ya. Enak aja sobek, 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 sobek. Mukul, mukul. Sampai bokol, Lu berani sampai bokol. Lu berani ngukul lah, gigit angus kamu. Giginya berbisa. Mana? Nggak bisa balik. Nggak bisa balik. Mana? Apa sih? Ngeledek, ngeledek, lu ngeledek. Ngeledek gua ya? Ngeledek gua ya? Lu ngeledek gua ya? Mat, mat, mat. Selepet, selepet, selepet. Mana? Percuma gua di sini, kamu hanya modal dengkul aja. Gua kepret lu. Ngelawan lu. Berani kamu gua. Berani. Gua lari bener. Mabok tuh mabok. Udah, sini makanannya buat gua. Enggak. Tong, inget Tong. Lu sama gua tuaan gua, Tong. Udah tahu bilang, udah tahu, jelek Iya, bilang. iya, emang udah tahu. Iya, maksudnya lu bagi-bagi gua dong makanan itu. Kasihin dong. Sini. Ah, enggak. Udah kasihin. Tolong, tolong. Siapa tolong? Itu anak orang nggak bisa napas. Tolong, tolong. Balik, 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 balik. Tak pikir yang tadi datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kesini Pak Ustadz. Ustadz gak ya? Ustadznya bekas abang Jakarta. Ini ada ngebut-ngebut, ada apa yang pada ribut, toh. Ada masalah apa? Yang mana yang mau ngomong? Ngomong dah. Ngomong dah. Ada apa? Gini Pak Ustadz, si Mamat sama Tesi pengen ngambil makanan sahurnya Entong sama emak. Enggak. Bohong, Baset, bohong. Begini, Tong. Orang minta berarti orang butuh. Tuh. Kita harus ikhlas memberikan apa yang kita punya kalau dia memang minta. Tuh. Ada yang berkata sekali minum air 2-3 kali kembung dah ya. Begini nih, sini Ustadz yang bagiin dah biar adil. Iya. Begini, ya. Tong, lu harus ikhlas Tong ngasih orang mah. Ya. Kalau dia minta berarti dia butuh. Sini Ustadz bagi-bagi dah. Ya, bagi rata. Oke. Yang atuh buat Entong. Oke, iya. Yang atuh buat Mamat. Iya. Yang atuh buat keledai. Oh. Siapa namanya? Mbak. Konyol. Pak Ustadz, ini teman saya masa dibilang keledai? Oh, buat Siti Demek. Siti Demek. Jadi makan apa? Ceritanya ada. Oh, ceritanya nggak boleh bohong. Nah, yang atuh lagi. Nah. Ini buat kalau bertiga kurang. Ya, oh, iya, itu adil namanya. Wah, Pak Ustadz hebat juga ya, Pak Ustadz ya. Iya. Ustadz Pak kagak lama-lama ya? Iya. Assalamualaikum. Begitu. Waduh. Tat, ini ngapain di bawah, Tat? Yang ini buat Ustadz. Buat apa ya, gitu, Ustadz bagian apa ntar? Udah ambil. Iya, ya cepet banget habisnya tuh nasi. Kita kerjain orang. Mantap ya ada. Dapat borongan masak hari ini, banyak penggorengan. Aduh. Ini aduh peralatan gue nih. Aduh, tolongin, tolongin. Mat, jangan suka gangguin orang dong, nggak baik. Amat sih, Mama. Sini, entang tolongin. Ya jalan nggak ngeliat sih. Sosok ditolong-tolongin. Disengkat. Aduh. Biarin, Untung biarin. belum ada isinya. Aduh, Tong, lu baik banget sih, Tong. Aduh, ini belum ada makanannya. Coba kalau ada makanannya, gue beri nih, ya. Tapi, aku punya serbet nih. Dari pertama kali aku belajar masak, sampai sekarang masih ada nih. Ini buat kamu aja nih. Nggak boleh gitu. Entong dikasih Jangan, ser. Sakit nih kakinya. Rudi ya? Rudi Saprudin, siapa namanya? Lupa. Rudi Adi Sumarmo. Ah, Rudi Adi Sumarmo. Oh iya, Rudi motor. Iya. Bukan. Rudi knalpot. Salah bukan. Siapa? Rudi tukang las. Ah, dah gua masak dulu. Ya, Ya, bye-bye ya, Tong ya. Hati-hati sama orang dua ini. Aduh, ini belum disuntik rabies. Buat apaan tuh? Ya dikasih serbet. Malu-maluin orang aja. Matong, jangan serbet, minta duit. Gitu-gituan Jangan buat minta apa? duit, minta rumah. Lu mau keterlaluan. Gede. Payah, Tong. Buat apa, Tong, gituan, Tong? Apa lagi? Yang ini ya? Kalau yang ini berapa, Po? Sama aja semua harganya. 1.000, kita mah murah meriah. Ya udah deh, gitu Yang aja. penting pan kenyang ya. Iya deh. Nih. Makasih ya, Po ya. Iya. Lah, kagak bayar. Sorry, Po. Lupa ya, Po. Oh iya. Tapi kalau ngutang dulu boleh nggak, Po? Ya, beneran Utangnya- emang nasib gua deh diutangin. Iya dah, Iya, kagak iya. apa deh. Besok Jangan ya, sampai Po, ya. lebaran ya. Iya deh. Iya, kagak bisa beli baju. Lagi, ah, pukul lagi, mabuk lagi, ah, pukul lagi, ah. Bentar, bentar. Ini minum apa anjing ini ya? Wah, aja. Fatimi. Mana uang kemarin? Hah? Ah, gaya aja Mas Tukul. Ah. Uang kemana, mana? Udah, ayo tahu, jangan pura-pura mabok deh, beras kencur aja tuh. Lu kok tahu aja sih? Hah? Gua lagi bokeh nih, lagi bokeh nih. Lagi bokeh. Jangan pegang, jangan pegangin. Kagak ada yang megang. Jangan pegangin. Gua nggak akan nasen malu. Mas Tukul. Ah, mana? Ah. Mendingan kalau mau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Entah, Pak Ustadz. Iya. Pas banget. Empok apa ditutupin nggak bersin, buka bersin. Pak Ustadz. Iya, Pok. Iya. Mak, nih entong bawain makanan buat sahur. Ah, iya. Dari tadi emang nyariin makanan sahur. Ayo. Tok? Bentar, Pok. Itu ada orang nempel. Kalau mau buka botol jangan pakai gigi. Ada alatnya, Pak ya. Oh, nih, kalau mau piknik di sini ada kue, ada apaan nih? Lu bego. Masa piknik di sini? Ini. Wow. Misi ya, Mas. Ini minta piknik ke LP. Apa tuh LP? Lembaga Permasyarakatan Penjara. Nih, makan di sini. Beh. Tuh. Mas, bayar. Bagaimana sih, Tok? Ini yang bayarin kata mau ditraktir ya. Enak aja, Mbak. Makan. Hah? Udah 6 hari nggak makan loh. Mati dong. Nggak mau. Mas, kalian bayar ya. Enak aja. Gua tampal pakai mulut kamu macam-macam. Dek. Udah. Iya 3. Ah, pelit banget. Yuk. Allah. Allah. Entong, ini bagaimana sih? Masa cuma tinggal sepotong tempenya? Pasti lo makan semuanya ya tadi. Enggak, Mak. Orang tadi diminta sama si Mama sama Tesi. Ya Ya Allah. Enak, Terus tambah makan lagi. apaan? Pak Ustadz. Ya tadi sih Mamat bawa 4 rantang. Pok. Cuma ya si Tesi ya masih Mamat itu tadi pada menta itu. Jadi ya dengan keikhlasan Entong dikasih aja dah. Terus? Ya kita mah harus ikhlas aja. Kalau seadanya kita dimakan aja. Gitu. Terus? Ya. Ya kalau kagak ada lagi ya kita cari lagi ntarnya. Terus? Oh, kiri, kiri, kiri. Ini malah parkir. Ya udah. Manyantong, Sintong mau ajak nih ke musola nih, teman-teman udah pada nungguin mau ngaji. Oh gitu. Ya, yuk. Mak, pamit ya. Ikut boleh nggak gua? Gua ikut boleh nggak? Oh iya, Mak. Gua ikut boleh nggak? Oh iya, Mak. Gua ikut boleh nggak ngaji? Oh iya, Mak. Tadi Entong ditolongin sama Entong nolongin Om Rudi. Nih. Entong nolongin Om Rudi, siapa ya Om Rudi? Om Rudi Koirudin. Oh, iya. iya. Heeh. Entong dikasih serbet ini. Ini buat Mak aja. Makasih, Mak. Iya. Ya udah. Makasih ya, Tong. Ayo, Mak Mak, Nyantong. Entong pamit ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak Ustadz. Ya. Waalaikumsalam. Ya. Tunggu. Ini kue kenapa habis begini ya? Waduh. Prutul, sini. Prutul, enak aja Prutul. Emang siapa nama lo? Siapa nama lo? Renaldi. Jangan pegang, jangan pegangin, jangan pegang. Ih, siapa yang megang sih? Lu ngomong ke mulut lo bau sih. Mabok. Bukan bau mabok minuman, bukan. Oh, itu dari sononya. Gue Dong. Lu kenal nggak dia siapa nih? Apaan sih? Oh, si Pleki datang lah. Lagi. Kue. Beli 1, bonus 1. Oh ya? Beli 2, bonus 1. Beli 3, bonus 1. Beli 4, bonus 1. Sekarang banyak banget sih itu kenapa sih laku begitu dagangan? Iya, tadinya sih Kenapa? ini, tadinya sih sepi. Bau apa sih? Bau batangnya. Bangkai kayaknya. Tadi ini kan ceritanya tadi sepi. Iya, Nggak terus? tahu sih datang si Entong ngasih serbet, laku laris. Berarti dilakukan serbet Sama aja. orang-orangnya mau dibeli nih tadi. Serbet apaan sih ya? Kue. Ajaib. Ngapain sih? Mau tahu aja. So, mau tahu aja. Sona. Jajak. Wah, kodok. Belepotan nggak ya? Woi. Apaan? Tuh ada. Mukanya. Mbak aja lagi boleh kok. Luka lo, nanti luka lo, kena mulut saya luka lo, kamu nalu. Minggir dong makanya. Ya ini sudah minggir saya. Itu. Ya tenang aja, slow aja. Cepet maju. Slow. Aduh. Mak. Mamat. Iya, Mak. Tumbenan Mamat kemari. Sehat, Mak. Alhamdulillah, Ma baik. Mak makin lama makin nafsuin, Mak. Nafsu apa? Nafsu apa? Nafsuin untuk ngebantuin kerjaannya. Ngomong dong. Iya. Good. You're good. Your talk good. Ambil tuh, ambil makanan. Mamat mau wafer nggak? Ah? Mau wafer nggak? Ih. Ini wafer dari Properti yang baru mana? Properti yang baru. Wafer bukan kue, itu. Ini wafer. Ini ya, Mak ya. Oh, ini I like. Nah, oke, try, Ini dari mak kecil mau udah makan beginian. Ini sama ya, Mak ya. Kita waktu kecil juga makan wafer ini ya, Mak ya. Ngerti nggak gue ini ya? Iya, tadi dia nyoba boleh. Saya ngambil nggak boleh. Boleh. Nih. Mak. Ah, iya. Nyak, Widih, Enak kan, ini enak kan? wafer enak banget, Mak. Udah gitu bikin kita tambah akrab ya. Iya, benar. Kasihan Mas Tukul mau. Wah, pakai Yang dipakai. gedean sini kita. Nah, dia segini. Ayah yang gedean. Iya. Very nice. Very nice. Ah, terima kasih. Mak, Kagak ada yang mau. udah dapet, Mak. Kita cabut, Mak. Mana? Indang. Lo kok belum ngerayu sih? Nah, tadi nggak disuruh. Lo kecepetan. Cerita ntar dulu. Udah biarin Lu aja. tambah manisan lu. Tambah cakepan aja lu. Tak dulu ya. Lah, serbetnya mana? Ya, serbet! Bet! Bet! Gara-gara serbet, Mak. Dagangan kita jadi laku ya, Mak. Ayo, makan dong, cepetan, cepetan. Biar nambah lagi buruan. Tahu nggak? Dia kagak tahu. Santannya gue ganti. Ganti sama apa? Ganti sama air beras. Mak, nggak boleh gitu dong, Mak. Udah biarin, yang penting kan kita laku. Tuh, gorengan juga habis semuanya. Kok bisa habis karena ada yang beli, Mak? Bukan, emang gue buang-buangin. Tapi emang bener, tuh enak semuanya. Iya. Goreng yang udah anyep, gue goreng lagi pakai minyak-minyak yang udah lama. Oh, waduh. Paling semuanya pada... Perut sakit. Hah? Perut sakit. Kenapa? Lu sendiri salah. Kemarin habis makan di sini sakit perut. Ya, kenapa? Nggak enak, mules-mules. Enggak, bener. Perut dia sakit, orang kita ngeliat muka dia aja sakit ya. Iya. Biasa ya, bener. Di mana sih kamar kecil? Apaan? Kamar kecil, Bang. Di sini. Terus, Di situ. Situ, tuh. Pak Ulfa. Apa? Gara-gara tadi gua makan di sini, perut gua udah seminggu jadi sakit nih. Nah, gua juga belum buka, lo emang udah mules. Buang. Pokoknya Pak Ulfa mesti tanggung jawab. Nih, dia jadi hamil 3 bulan gara-gara makan di sini. Ya. Berarti dia kali, bukan gue. Masa hamil gara-gara makan di sini? Dia aja yang nafsuan. Kau, jangan ngomel-ngomel. Justru mesti terima kasih sama kita. Kita sekarang baik. Buktinya abis ini langsung mau kasih hadiah dong. Aduh, Mak. Pelutnya tuta tatu. Waduh. Tuta tatu apaan sih tuh? Pelutnya sakit pelut. Nah, kenapa? Nah, tatu itu. Ah, lu mah tuta tuta itu, tuta tatut. Mak kok jadi gila sih, Mak? Aduh. Tati. Tapi kenapa begitu ya? Kan kita kagak niat begitu. Apes kita berarti. Masih apa-apanya culang jadi tatit pelut. Ya nggak apa-apa. Kan tadi makanannya cuman gue kasih formalin dikit. Nggak apa-apa. Kalau dikasih formalin berarti kita bisa kejang-kejang. Tuh kan kejang-kejang kan, Mak? Nih, taduh, lo kejangnya karena sakit? Ah, sakit. Karena iya, Mak, bener sakit ini disuruh sutradara, Mak. Kurang cocok. Kurang kenceng dikit. Ayo coba. Ya, kurang kakinya angkat dikit. Nah, gitu. Ya ampun. Dah cepetan dah. Kesian amat Umin. Air beneran. Ketemu sama Ustadz dulu. Kenapa nih? Mak, kenapa, Mat? Ini kenapa begini, Tat? Mat. Tiba-tiba kejang begini. Mat, main bola lagi yuk. Ini ngapa, Mat? Tiba-tiba, Ustadz, dia sakit kayak begini. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, aneh kan kegenian. Ambilin air putih. Nah, ini air tadi putih. Apaan? Ya, mau dikasih minum, Tat? Au, saya jalan jauh. Disembuhin. Bismillahirrahmanirrahim. Tat, bisa sembuh tuh, Tat, begitu, Tat? Ya, tangannya dipakai. Iya. Aduh, sembuh. Asik nih. Asik nih. Bisa ya? Kenapa lagi nih? Tunggu. Ya, ayo tanyain dulu. Kenapa? Sakit perut. Sakit perut. Kesempitan sepatu. Sakit perut. Sakit perut. Gara-gara kamu. Nggak sakit perut. Sakit perut apa enggak? Nggak sakit perut. Sempitan sepatunya. Ceritanya. Ceritanya sakit perut. Oh ya, coba ya udah biarin aja. Ya udah biarin aja. Lu kalau nggak dibahas terus gimana? Lu kenapa, Mat? Hah? Ini sakit perut, Pak. Ya untung aja lewat. Iya. Ini kenapa ini pada sakit perut semua ini? Gampang. Bisa disembuhin kayak tadi. Pak, udah bisa. Kok kebanyakan tadi iya bener. Kebanyakan kalau ini Pak enggak bener gitu. Ustaz, bener tak saya ngaku udah tak sebenarnya juga tak. Bener. Ngapain saya ngaku sih? salah Ada udah. masalah. Lu ngambil serbet sama Apes ini lo kita. tadi. Astagfirullahaladzim. Ngambil cuma serbet. Jadi lo nyuri serbetnya Mpok Fatimeh? Iya. Kagak baik mencuri. Itu hak milik orang. Lebih baik lu pulangin dah tuh serbet. Ya, lu pulangin itu serbet. Mana serbetnya? Mana serbetnya, Mak? Lu yang gue titipin. Kan lu telan. Iya, udah diambil deh, Mak. Kalau gitu deh, Mak. Balikin Ya, diambil. sama Mpok Fatimeh deh serbetnya. Lupa. ngambil serbet pas. Waalaikumsalam. Ma, Apa, Ma? Mamat minta maaf, Ma. Nah, lo belum lebaran dia udah minta maaf. Iya. Gua juga dong. Iya, ini Mamat ame siapa? Mamat ame ini Polela sama ini piaraannya. Apaan sih? Kenapa? Ngomong dong. Saya minta maaf. Sujud. Ya udah ya maafin. Kenapa emangnya sih pada Pokoknya kita minta maaf dah, tinggal begitu doang aja. Di mana-mana mah minta maaf ada sebabnya, Po. Ya lo balikin ini. Ya kita kul. Lo balikin. Iya lagi. Mana sih ya? Noh. Mak, ayah kan nyolong serbet emak. Oh, elo yang nyolong, Mak. Ya lah, kagak ada kagetnya bener. Oh, elu gitu dong. Ulang. Ulang. Mak. Masya Allah. Belum. Mak, ayah minta maaf nyolong serbet emak. Lamaan lu gitu ayah. Mak, makasih ya, Mak. Gak lihat, gue gak lihat. Ya Allah. Mak, maaf ya, Mak ya, udah nyolong serbet. Tapi ayah udah kagak mau nih serbet buluk nih. Bekas dia. Ya. Maafin ya, Tong. Ya udah, kagak nape-nape. Tapi besok-besok jangan nyuri-nyuri lagi ya. Kalau mau minta aja, pasti kagak ayah kasih. Kalau urusan mau minta, kita orang paling baik. Kita apalagi baik. bulan Ramadan. Iya. Kita mau kasih hadiah motor kalau nggak umroh. Iya. Pemirsa, Rasulullah bersabda, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Sesungguhnya amal harus dengan niat dan niat harus ikhlas. Dan Allah berfirman, innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tidak akan mengubah nasib suatu kaum kalau kaum itu tidak mau mengubahnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.